zoo tsoom phooj ywg nyob hauv Facebook los yog tias nyob rau teb chaws Amelikas txhua tus tag nrho yom. Ntawm no kuv yog Paj Zaub Thoj. Tiag yeej tsis tsim nyog kuv tus kheej yuav tawm los hais qhov clip video no, tiam sis hnub no kuv yuav tau tawm los hais qhov clip video no txog ntawm qhov teeb meem muaj ib tug niam laus los yog tias ib tug phauj los yog ib tug niam ntxawm, kuv tsis paub tias koj yog leej twg yom. Tiam sis koj tau nyiag kuv cov duab coj mus tso hauv toj siab, coj mus xaab cov Facebook xws li ntawm no, dag Hmoob Meskas, tham Hmoob Meskas ntxias nyiaj yom. Yog li ntawd tau muaj coob tus Hmoob Meskas uas lawv tau hais tias lawv tau poob nyiaj ntau heev rau koj. Yog li ntawd hnub no kuv tus kheej thiaj tawm los hais qhov clip video no qhia rau nej txhua tus paub tag nrho hais tias cov Facebook los yog cov duab nyob hauv toj siab nws tsis yog kuv yom. Es cov phooj ywg Hmoob Meskas nej txhua leej txhua tus yog nej xav ua phooj ywg nrog leej twg los kom nej tau ceev faj tau xyuam xim thiab yom, es phwj kom thiaj tsis muaj teeb meem rau nej yom. Es kuv tsis muaj dab tsi yuav hais ntau thiab, kuv tsuas tawm los qhia rau nej paub hais tias nws tsis yog kuv xwb yom. Es ua tsaug ntau. Nyob zoo tsoom phooj ywg nyob hauv Facebook los yog tias nyob rau teb chaws Amelikas txhua tus tag nrho yom. Ntawm no kuv yog Paj Zaub Thoj. Tiag yeej tsis tsim nyog kuv tus kheej yuav tawm los hais qhov clip video no, tiam sis hnub no kuv yuav tau tawm los hais qhov clip video no txog ntawm qhov teeb meem muaj ib tug niam laus los yog tias ib tug phauj los yog ib tug niam ntxawm, kuv tsis paub tias koj yog leej twg yom. Tiam sis koj tau nyiag kuv cov duab coj mus tso hauv toj siab, coj mus xaab cov Facebook xws li ntawm no, dag Hmoob Meskas, tham Hmoob Meskas ntxias nyiaj yom. Yog li ntawd tau muaj coob tus Hmoob Meskas uas lawv tau hais tias lawv tau poob nyiaj ntau heev rau koj. Yog li ntawd hnub no kuv tus kheej thiaj tawm los hais qhov clip video no qhia rau nej txhua tus paub tag nrho hais tias cov Facebook los yog cov duab nyob hauv toj siab nws tsis yog kuv yom. Es cov phooj ywg Hmoob Meskas nej txhua leej txhua tus yog nej xav ua phooj ywg nrog leej twg los kom nej tau ceev faj tau xyuam xim thiab yom, es phwj kom thiaj tsis muaj teeb meem rau nej yom. Es kuv tsis muaj dab tsi yuav hais ntau thiab, kuv tsuas tawm los qhia rau nej paub hais tias nws tsis yog kuv xwb yom. Es ua tsaug ntau. Nyob zoo tsoom phooj ywg nyob hauv Facebook los yog tias nyob rau teb chaws Amelikas txhua tus tag nrho yom. Ntawm no kuv yog Paj Zaub Thoj. Tiag yeej tsis tsim nyog kuv tus kheej yuav tawm los hais qhov clip video no, tiam sis hnub no kuv yuav tau tawm los hais qhov clip video no txog ntawm qhov teeb meem muaj ib tug niam laus los yog tias ib tug phauj los yog ib tug niam ntxawm, kuv tsis paub tias koj yog leej twg yom. Tiam sis koj tau nyiag kuv cov duab coj mus tso hauv toj siab, coj mus xaab cov Facebook xws li ntawm no, dag Hmoob Meskas, tham Hmoob Meskas ntxias nyiaj yom. Yog li ntawd tau muaj coob tus Hmoob Meskas uas lawv tau hais tias lawv tau poob nyiaj ntau heev rau koj. Yog li ntawd hnub no kuv tus kheej thiaj tawm los hais qhov clip video no qhia rau nej txhua tus paub tag nrho hais tias cov Facebook los yog cov duab nyob hauv toj siab nws tsis yog kuv yom. Es cov phooj ywg Hmoob Meskas nej txhua leej txhua tus yog nej xav ua phooj ywg nrog leej twg los kom nej tau ceev faj tau xyuam xim thiab yom, es phwj kom thiaj tsis muaj teeb meem rau nej yom. Es kuv tsis muaj dab tsi yuav hais ntau thiab, kuv tsuas tawm los qhia rau nej paub hais tias nws tsis yog kuv xwb yom. Es ua tsaug ntau. Hnub vas xaum ntawm 3 no yom, muaj ib tug Facebook muaj lub npe hais tias Koj Dag Kuv Hlub, nws tau muab kuv li duab coj mus post hais tsis zoo rau tom nws tus Facebook na. Tiam sis ua ntej kuv yuav los mus hais qhov clip video no, kuv caw nej muab share, nej muab share tau, tiam sis nej yuav tsum share kuv qhov video zoo zoo xwb, tsis muaj cai nej muab coj mus hais lus tshoob lossis yog hais tias coj mus tso txiav txuas duab tsis zoo rau no yom. Yog kuv pom ces delete xwb na, kuv tsis muab sij hawm rau nej xya hnub os. Ces nej pab share los yog pab xa kuv qhov video ntawm no ncaj qha mus rau tug Facebook muaj lub npe hais tias Koj Dag Kuv Hlub no na. Nyob rau lub sij hawm nag hmo thaum vas thib 1 hnub vas xaum ntawd, nws tau muab kuv li duab coj mus post hais tsis zoo hais tias xov xwm kub ceev faj, ob tug pog dag noj dag haus, Paj Zaub Thoj nyob Nplog teb thiab ib tug kuv tsis hais lub npe, vim rau qhov tias tsis yog kuv teeb meem ces kuv tsis kiauj na. Dag noj dag haus, dag Hmoob Meskas li nyiaj noj tag tsis kam them no na, kom pab muab share mus rau ntiaj teb saib. Ces thaum nag hmo kuv pom cov zoo no ces kuv xav hais tias tej zaum yog muaj neeg ntxub ntxaug kuv, khib kuv, tsis nyiam kuv es lawv lam xaab kab xem kom kuv puas koob puas npe xwb no. Ces kuv tsis quav ntsej na, kuv yog ib tug ntxhais hu nkauj, kuv tsis yog ib tug neeg tseem ceeb luaj twg. Txawm tib neeg yuav tsis paub kuv coob coob los yeej muaj cov tsawg paub kuv na. Ces kuv kuj xav hais tias kav liam kuv tsis tom tauj vim rau qhov tias nws tsis tseem ceeb dab tsi rau kuv na yom. Tiam sis mas los mus rau lub sij hawm thaum tsaus ntuj ces nws rov qab post kiag ib qho hais tias kuv nim dag nws tus tij laug li nyiaj, kom nws tus tij laug xa nyiaj los rau kuv kaw kuv xuv nkauj tshiab. Kuv hais li no rau koj na, kuv yog ib tug neeg dawb huv, kuv tsis tau dag leej twg li nyiaj noj, thiab kuv tsis tau kom leej twg muab nyiaj los mus kaw kuv xuv nkauj na, vim rau qhov hais tias tam sim no peb cov nav loob txhua leej txhua tus yeej tsis muaj leej twg ua nkauj pees xuv lawm. Peb tsuas yog ua qee txoj qee txoj tso rau hauv YouTube lawm xwb. Peb ua peb ntawm tsev no, peb thaij peb xwb, peb ua peb xwb na, peb tsis ua nkauj pees xuv lawm os. Hais li no, kuv tsis tau dag leej twg ib npib ib xus, ib duas los ib xees liab noj, kuv hais no rau koj tus ua tij laug na. Hauv qab ntxiv koj sau hais tias, yog hais tias koj nrhiav tau kuv es tsis yog kuv tus tiag tiag, koj tuaj yam ntxuav kuv ntsej muag, thiab koj tuaj sau tom kuv tus YouTube hais tias koj yuav nrhiav kuv thiab yuav nrhiav kuv cov kwv tij cov coj noj coj ua no na, koj hais li no na. Ces kuv hais li no rau koj tus ua tij laug, thaum kuv pom koj post saud mas kuv tsis xav li cas, tiam sis thaum koj los sau hais tias koj yog nrhiav tau kuv, koj yuav ntxuav kuv ntsej muag no na yom, thiab koj yuav nrhiav kuv no ces kuv hais no rau koj na. Yog koj yog ib tug tseem tseem txiv neej yawg tiag tiag, hais tau ua kom tau na. Yog hais tias koj hais tau koj ua tsis tau, seb koj yuav hais li cas os. Kuv muab sij hawm peb hnub mus rau 10 hnub na, kuv qhia rau koj, koj tsis tag tuaj nrhiav kuv li. Yog hais tias koj muaj cov kwv tij noj tau hais tau nyob sab Nplog teb no, kom lawv tuaj ntsib kuv tau. Kuv nyob ntawm Noom Phab Nyas Nas Xiaub Xam Kej ntawm no sib npuab. Kuv nyob ntawm lub tshav pob tshiab Xam Kej ib sab, kom lawv tuaj ntsib kuv tau, koj tsis tag tuaj nrhiav kuv li. Kom koj cov kwv tij tuaj na, muaj dab tsi peb mam tham. Tiam sis ua ntej yuav tuaj tsis yog hais tias nyob nyob ci lam tuaj hais kuv na. Yuav tsum nqa kom tau pov thawj tuaj, muab koj cov ntaub ntawv xa nyiaj tim koj plhuj nqa tuaj, muaj dab tsi peb mam tham, muaj cai nyob tsis lig. Yog koj tseem tseem txiv neej yawg tiag tiag hais tau ua kom tau na, kuv tsis yuav kom koj ntxuav kuv ntsej muag na. Tab sis yog hais tias tsis yog kuv tiag tiag, koj yuav tsum tawm koj lub ntsej muag los thov txim kuv, thov txim neeg ntiaj teb vim koj muab kuv post tsis zoo ua rau kuv xiam hais kuv puas koob puas npe na. Kuv yog ib tug neeg kuv nyob muaj niam muaj txiv, nyob muaj neej muaj tsa, nyob muaj kwv muaj tij na. Yog koj muaj cov kwv tij nyob sab Nplog no noj tau hais tau, kom lawv kav tsij tuaj ntsib kuv, caw lawv tuaj ntsib kuv tau. Sij hawm peb hnub mus rau 10 hnub na, koj tsis tag nrhiav kuv na. Kuv hais no rau koj, cov phooj ywg nej xa ncaj qha mus rau tus tij laug los yog tus Facebook muaj lub npe tias koj dag kuv hlub no, kom nws paub thiab nws pom es koj tsis tag xiam sij hawm tuaj nrhiav kuv. Kuv qhia tseeb tseeb rau koj, yog koj muaj cov kwv tij kom lawv tuaj na, koj muaj cov kwv tij noj tau hais tau kom lawv tuaj ntsib kuv na. Muaj dab tsi peb mam tham, muaj cai nyob tsis lig na. Yog koj yog txiv neej yawg tiag tiag na, hais tau ua kom tau, tsis yog hais tias hais tag post tag ces lab lawm rau hauv. Hais tau lawm ua kom tau na. Kuv hais li no rau koj xwb. Lus ces kuv muaj li no xwb es nej muab xa ncaj qha mus rau tus tij laug ntawd na, es ua tsaug ntau. Nyob zoo tsoom phooj ywg nyob hauv Facebook los yog tias nyob rau teb chaws Amelikas txhua tus tag nrho yom. Ntawm no kuv yog Paj Zaub Thoj. Tiag yeej tsis tsim nyog kuv tus kheej yuav tawm los hais qhov clip video no, tiam sis hnub no kuv yuav tau tawm los hais qhov clip video no txog ntawm qhov teeb meem muaj ib tug niam laus los yog tias ib tug phauj los yog ib tug niam ntxawm, kuv tsis paub tias koj yog leej twg yom. Tiam sis koj tau nyiag kuv cov duab coj mus tso hauv toj siab, coj mus xaab cov Facebook xws li ntawm no, dag Hmoob Meskas, tham Hmoob Meskas ntxias nyiaj yom. Yog li ntawd tau muaj coob tus Hmoob Meskas uas lawv tau hais tias lawv tau poob nyiaj ntau heev rau koj. Yog li ntawd hnub no kuv tus kheej thiaj tawm los hais qhov clip video no qhia rau nej txhua tus paub tag nrho hais tias cov Facebook los yog cov duab nyob hauv toj siab nws tsis yog kuv yom. Es cov phooj ywg Hmoob Meskas nej txhua leej txhua tus yog nej xav ua phooj ywg nrog leej twg los kom nej tau ceev faj tau xyuam xim thiab yom, es phwj kom thiaj tsis muaj teeb meem rau nej yom. Es kuv tsis muaj dab tsi yuav hais ntau thiab, kuv tsuas tawm los qhia rau nej paub hais tias nws tsis yog kuv xwb yom. Es ua tsaug ntau. Nyob zoo tsoom phooj ywg nyob hauv Facebook los yog tias nyob rau teb chaws Amelikas txhua tus tag nrho yom. Ntawm no kuv yog Paj Zaub Thoj. Tiag yeej tsis tsim nyog kuv tus kheej yuav tawm los hais qhov clip video no, tiam sis hnub no kuv yuav tau tawm los hais qhov clip video no txog ntawm qhov teeb meem muaj ib tug niam laus los yog tias ib tug phauj los yog ib tug niam ntxawm, kuv tsis paub tias koj yog leej twg yom. Tiam sis koj tau nyiag kuv cov duab coj mus tso hauv toj siab, coj mus xaab cov Facebook xws li ntawm no, dag Hmoob Meskas, tham Hmoob Meskas ntxias nyiaj yom. Yog li ntawd tau muaj coob tus Hmoob Meskas uas lawv tau hais tias lawv tau poob nyiaj ntau heev rau koj. Yog li ntawd hnub no kuv tus kheej thiaj tawm los hais qhov clip video no qhia rau nej txhua tus paub tag nrho hais tias cov Facebook los yog cov duab nyob hauv toj siab nws tsis yog kuv yom. Es cov phooj ywg Hmoob Meskas nej txhua leej txhua tus yog nej xav ua phooj ywg nrog leej twg los kom nej tau ceev faj tau xyuam xim thiab yom, es phwj kom thiaj tsis muaj teeb meem rau nej yom. Es kuv tsis muaj dab tsi yuav hais ntau thiab, kuv tsuas tawm los qhia rau nej paub hais tias nws tsis yog kuv xwb yom. Es ua tsaug ntau.